Faidatun sing mulai faidatun. Qala sallallahu alaihi wasallam afdalul ayyam yaum Arafah. Utamane dina ku yaum Arafah, iku dina Arafah. Wa idza wafaqala nalikane nyocoki apa yaum Arafah yaum Jumatin ing dalem dina Jumat. Fa wa mongko yaum Arafah afdalul utama min sab'ina hajjatan tinimbang 70 haji. Fi ghairi yaumil Jum'ah ing dalem saliyane dina Jumat. Ini sing populer disebut Haji Akbar. Niku dina Arafah pas bareng dina napa? Jumat. Akhrajahu Razinu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol idza kana yaum Arafah yaum Jumatin. Nalikane ana apa dina Arafah yaum Jumatin dina Jumat. Ghafara wa li jami ahli al-mauqif. Maring sakabehane wong sing nglakoni wukuf bi ghairi wasitatin kelan tanpa lantaran. Wa fi ghairi yaumil Jum'ah lan iki sing perlu kula terangno sing niki ben sampean ngrasa utang mbek aku. Kula ndek kepentingan ben sampean ngrasa utang ngono ae gitu. Wa fi ghairi yaumil Jum'ah lan nak wukuf liyane dina Jumat. Iku Allah nyepura ya habu. Maring nyepura sapa Allah kauman ing kaum mergo faktor di kaumen krana kaum liya. Di pangeran delok rugen gak niat delok rugen. Mergo ning ngarepe ana wong alim dadi akhire kedelok dadi kok ana hukum bener kok sampean ro. Ya habu kauman napa? Jika sapat wa irwaan Muhammad bin Munkatsir anau hajja salatan wa salasina hajjatan iki ruang tenan iki diriwayatno sange Muhammad bin Munkatsir anau saat Muhammad bin Munkatsir hajja salatan wa salasina hajjatan tau kaji ping 33 fala makana akhir hajjatin hajjah di haji yang terakhir kala ngucap sapa Muhammad bin Munkatsir wa Muhammad bin Munkatsir bi Arafat ana ing tanah Arafat Allahumma da'wa innaka ta'lamu satene panjenengan pirsa annani qad waqaftu fi mauqifi hadza salatan wa salasina waqfatan. Kula pun wukuf teng mriki ping 30 napa? 3. Pangeran diterangno. Fawaqidatan fi fardhi. Sing sitok kangge keperduan kula piyambak. Wasaniya an nabi sing setunggal kangge bapak kula. Wasalisaan iki ben ro sampean mentale ulama, mentale sampean sing egois ben. Lah terus dawuhe Muhammad bin Munkatsir dengan seorang ulama, wa ushiduka ya Rabbi anni qad wahabtu salasin. Dene kan haji ping 33. Sing 3 kanggo dekne mboke bapake. Lah sing 30 dihibahkan ke umatnya Nabi Muhammad kabeh. Ya Rabbi anni qad wahabtu salasin. Sak temene ingsun teman-teman ngakekno sapa ingsun as-salasin. Sing 30 haji kula wukuf kula tak kekno tak berikan tak hadiahkan liman kedhe wong. Waqafa kang wukuf sapa man mau kifi ing nggon wukuf ingsun hadza ikhlas mau kifi. Tapi walam tutakop dalan ora den tampa apa ikhlas ibadahe wong iku minusange man. Gusti kula niku gadah poin haji 33. Sing 3 nggih kula tak keluarga, sing 30 poin tak kasihkan umat Nabi sing wukuf malam ini dan wukufnya tidak diterima. Sing wukufe boten ditampa kula kei jatah wukuf kula sing jenengan apa? Tampa. Mane ciri utama wali ku pede. Percaya apa? Diri. Salam madhafa mongko semangsane bertolak sapa wong min Arafat sange Arafat wa nazala lan tumurun sapa wong bil Muzdalifah ing dalem Muzdalifah. Golek krikil. Nudia mongko diundang sapa man fil manam ing dalem wektu turu. Yabnal Munkatsir. Niki kenang tenan ngaji niki. Yabnal Munkatsir. Niki pangeran tersinggung. Jadi ternyata niat baiknya dia ingin menghadiahkan 30 hajinya ke umatnya Nabi malah pangeran sing tersinggung. Jadi pangeran Yabnal Munkatsir atatakaromu ana to marai lomo sira alaman ing atase wong kolako kang gawe sapa man al karoma ing kemuliaan utawa ing lomo ing derma. Kuwe kok marai aku lomo sing lomo iku aku. Ata judu ana to nglomani sira alaman ing atase wong kolako kang gawe sapa man aljuda ing lomo. Inna wa ta'ala yaqulu laka wa izzati wa jalali laqad ghafartu. Teman-teman nyepura sapa ingsun liman kedhe wong. Waqafa kang wukuf sapa man di Arafat ing dalam tanah Arafat qabla an akhuka. Sedurunge to gawe sapa ingsun Arafat ing Arafat di alfi amin kelawan jarak 2000 napa? Rasulullah Ali bin Muwaffaq rahmatullahi alaihi qol hajjatu fi ba'di sinin. Dan ini yang paling ngeri gitu nih. Dan kalau yakin cerita ini benar yang kedua ini, terutama yang kedua. Dan zaman utang jasa mbak aku be ulama be kabeh. Aku itu tahu haji di ba'di sinin. Fanim tu bena Masjidil Khif wa Mina. Faro'a itu malaka ini mongko ningali ingsun mungko ngipi ingsun ing roh malaikat loro pot nazala minas sama. Faqala ahaduma li sahibi.
Ya Abdullah, ata'lamu kama hajja baita rabbina fi sana. Iki dua malaikat berdiskusi, berdialek. Kowe roh sing haji tahun iki piro? Qala la ora. Sing sitok jawab qol situ mi'ati alfin. Sing kaji saiki 600.000. Nah, ini kali juta ya, kali juta menurut 3 juta. Pemerintahan Arab Saudi mengumumkan resmi itu 2 juta, tapi ya bisa 3 juta. Zaman niku mawon pun situ miatin apa? Alvin, pinten 600.000. Semua kola lagu, atat di kamku bila minum, kerok di tompo pira. Kola lah. Dari malaikat yang ngerti Arab, kol sitatu anfusin, tompo 600 di tompo mau pinten 6 orang meri. Tenang, betul. Sing ditampa mau sitatu napa? Anfusin. 600.000 orang sing ditampa mau pinten? 6. Ngeri. Nah, iki tau kaji Markus, kaji bisnis, paham nggih? Kaji nekat warisan sengketa, kaji kok kon ditampa bicarane. Kaji bisnis. Kaji warisan tanah sengketa. Kaji bonus kok pejabat dibeli duit korupsi. Kaji dana abadi apa? Umat, kaji bisnis catering. Bener 600.000 ditampa mau sitatu napa? Anfusin mono. Ngeri tenan. Utawa kaji golek pantes. Wonten kiai sing sowan kula Gus kula ben kaji. Lah perkara napa? Kula mau kathok. Wong kadang iki perkara kathok itu. Biasane nak kan tak paket mbek. Lah dene mau kepen kak, ben ora kathok. Ya ono sing ngono kok nampa piye niate kaji ben ora kathok. Ben Sumartafa fil hawa. Ngeri nih. Terus malaikat loro munggane langit fakum tuwa ana marufun. Aku susah. Mosok 600.000 sing ditampa mau susah. Wakul tuwa kok bisa. Cek silakane aku. Enak aku ana biaya disitasi anfuse. Lah aku yang ngarep ditampa mosok 600.000 sing ditampa mau 6. Mosok aku termasuk wong 6. Jadi kados CPNS nih. Sing daftar ribuan ditampa kon 600. Falamma waqaftu bi Arafah. Semangsa aku kepompok ingsun bi Arafah tauna ing Arafah. Wa bitu lan nginep sapa ingsun bil Musdalifati ana ing Musdalifah. Ra'aitu mongko ningali ingsun al malaikane ing malaikat loro kot nazala minas sama ala adatihima. Fasallama ahaduma alal akhir. Wis salam-salaman wa qala ya Abdullah atadri ma hakama rabbuka fi hadhil lailah. Malaikat yang satu ini dekat sekali dengan Allah dan diberitahu di antara 600 orang tadi yang diterima kan hanya apa? 6. Terus hari kedua, gini ku sausai wukuf di Arafah kan mereka ke Musdalifah. Intinya sausai wukuf di Arafah pas mau datang apa Musdalifah. Berarti malam Lailatan Nakhri, Lailatan apa? Nakhri. Malam ini kamu tahu Tuhan memutuskan apa? Maha kamarab buka fiadil. Qala la. Qal fa innahu wahaba li kulli wahidin nasita al-maqbulin mi'atan apa? Alfi. Dari 6 orang yang diterima itu per 1 orang iso nyafaati wong 100.000. Jadi sing ditampa wong 6, gara-gara wong 6 iku per 1 orang diberi hak nyafaati 100.000. Walhasil akhirnya gendol-gendol 600.000. Malah napa? Ketampa. Waqat kubilu jami'an. Dan akhirnya wong 600 ditampa. Fal fantabatu. Mongko tangi sapa ingsun wabilan iku tetap kedua ingsun minat surur saking kesenengan malaya alamuhu illallah orang ana sing pirsa kecuali Allah iqabila krana nampa sapa wa al hujjah ing pira-pira sing haji jami'akum ing sakabehane hujjat wa manahum lan paring sapa wa ing hujjat biron ing kaapiane wajudan kelomanane iki biron ing kaapiane wajudan lan kelomanane walam ya jalan orang gawe sapa Allah minhum saking wau sing wong sing hujjat-hujjat wau syaqlian wong sing cilaka wala makruman lan ora wong sing den alang-alangi sang rahmat wala matrudan lan ora wong sing ditolak niki cerita-cerita napa cerita-cerita alam tapi ini ngrungokno tenan ben sampean dimatur nuwun mbek ulama mbek wali cerita-cerita alam jadi sing haji misalnya saya kira 2 juta kira-kira sudah ditampa nak 600 mau wong 6 2 juta mudah kira ya rolasan 20 sing kira-kira tampa 20. Ini bukan teori bikin-bikinan khas-khas klinik buatan atau khas-khas dunia spiritual rohani ini buatan. Memang itu nyata. Nyatanya nyata nih. Kalau cerita gitu, sampai ngerti mazhab para ulama. Tiap kita mati saya ulama ini mesti kata bisir di asrorihi atau di asrori ulu. Ini perlu kalau terangkan.
Imam Syafi'i itu termasuk aneh dalam hal menentukan kenapa Jumatan wajib 40. Jadi Imam Syafi'i itu seorang pakar fikih dan kebanyakan beliau memutuskan dengan teori usul fikih. Tapi dalam banyak hal juga memutuskan pakai alam rohani, termasuk dalam hal mensyaratkan kenapa Jumatan harus orang 40. Dan kenapa Jumatan jamaah itu menjadi sunat. Jamaah sholat itu menjadi apa? Itu kalau di alam roh itu diketahui. Jadi kalau yang satu tidak diterima karena satu kesalahan prosedur atau kesalahan prinsip atau kesalahan materi, itu sing dia sudah ditompo lewat yang satu sing layak napa ditompo. Iku nunjukno bahwa Allah di tradisi syafaat. Tidak bisa orang berdiri sendiri di depan Tuhan. Jadi sampean bayangkan haji ini sampean tompo iki. Misalnya kula soleh, wapian terus dipengaruh, mbok dikajekno keluarga jangan mesti setengah mafia. Wong soleh orang arep juga tenang. Dagangan tasya nganti kelar haji piye ya. Mesti setengah markus sidik-sidik itu malah gampang kelar napa. Andai kan warisan itu murni milik kita karena dari orang tua. Mungkin dari orang tua ke kamu tidak sengketa, tapi dari orang tua kamu ke mbahmu juga rawan napa? Sengketa. Nggih, paham ya? Juga tuh gale ke salam template ning aku misalnya Mustafa salam template. Nah, mungkin kamu Mustafa ikhlas. Tapi ada jatah anaknya yang mungkin kalong untuk saya. Begitu seterusnya. Dalam semua harta pasti begitu. Pasti ada masalah di belakang. Sebab itu diwajibkan zakat, diwajibkan bayar kafah. Karena pasti terjadi begini, ini pasti terjadi. Lah ketika ada Kanjeng Nabi, wong sing jamaah rasa ana kancane. Iku kancane iso nyafaati menjadi napa? Sah. Begitu juga haji ning Arafah 600 wong sing ra ditampa gara-gara 6 orang sing ikhlas niku sah. Sama tak ceritanya, kenapa banyak yang tidak sah? Oke lah kalau dosa yang besar kayak zina, korupsi, oke itu jelas menjadikan tidak sah. Andai kan orang itu soleh saja, soleh, tidak usah dosa soleh. Itu ada soleh yang kriminal. Mereka soleh yang bersekutu dengan iblis. Soleh yang bersekutu dengan iblis. Ini menghentikan Imam Ghazali. Kenapa ada soleh yang bersekutu dengan iblis? Dari Imam Ghazali, innahum ikhwana sayatin, la ghirata lahum biddin. Mereka itu bersekutu dengan setan. Karena tidak ada girohnya, tidak ada sentimennya dalam hal urusan agama. Dan mayoritas kesalahan kita itu begitu. Ya, kesalahan kita itu begitu. Misalnya contoh ngeten nih, misalnya contoh paling. Mana sama gedeng Darul Arkom teman-teman gedeng PKS itu rapati bener. Kayak aliran sesat lah. Kayak Darul Arkom dulu di Indonesia pernah divonis apa? Karena kita butuh giroh. Ngeten misalnya contoh paling gampang. Wong soleh-soleh kok Mustafa Rufin ini ora filsafat ya biasa. Ora Universitas Kristen Nabi biasa. Rumah sakit Kristen Nabi biasa. Itu beda dengan orang soleh kota yang di duit. Senajan itu bukan. Masjid Islam atau gereja. Bukan rumah sakit Islam mengkas-mengkis rumah sakit Kristen Nabi. Bukan masjid Kalabi ambil gudang. Nah, kesalahan yang tidak punya gira ini tentu susah diterima. Karena kita hidup di alam nyata. Ini rumah nonton. Sebab itu kesalahan ini butuh dikontrol, kesalahan yang punya gira. Ini kesalahannya orang yang punya gira. Karena kesalahan pasif ini tentu merugikan Islam. Kena sebelah ning TV, wong ketunan pegawaiane tahajud salat duha, mau terima dadi supir. Mobilku keluarin tak sing ngongkon wong kantoran cekak mbluwet ora tau so. Karena dia majikan tetap harus dipanggil tuan putri. Sementara dia orang soleh, dia sholat. Hanya karena kurang SDM, kurang giroh, nasibnya alhamdulillah penting kerja halal. Ngono ta. Padahal juga majikan itu tidak blosor gak dihitung haram. Oh, soleh gak sensitif gitu. Soleh kan apa? Dia ngitung halal karena rezekinya dari kerja gak nyolong. Tapi dia tidak pernah sadar institusi kesalahan dia diijak-ijak oleh orang tua. Lalu kalau bolak-balik mata tentang para kiai, aku buat ijmi buat sekuler lah. Cek Allah tetap tak hormati, tak fatihah. Bagaimanapun mafia di Indonesia itu dulu terbongkar bahwa Indonesia sudah kayak miliknya Cina itu ketika banyak intelektual Muslim yang ngerti peta politik. Sehingga kekuatan-kekuatan Cina yang menguasai pejabat Indonesia sedikit demi sedikit tergeser. Bahkan mafia-mafia kasus itu tergeser dari lewat intelektual Muslim yang mungkin mereka tidak santai. Tapi mereka yang punya kekuatan bisa membongkar, bisa melawan. Kalau kita melawan apa? Itu yang menolak dilawan Rukun Mustafa. Karena kita sering punya orang-orang soleh yang paling pantasnya jago gudang, supir. Memang dari segi kesalahan harus kita hormati, pasti kita hormati.
Tapi kamu juga sadar hidup tidak sekedar dengan kawan, ada lawan, dan lawan ini butuh kompetisi. Dan itu hanya bisa orang-orang Islam yang punya ghirah, punya sentimen, punya kepekaan sentimen. Luwih dosa meneh sing sugih ati sentimen parah meneh, mergo wis mampu ora bergerak. Lah anak rukun Mustafa dosa apa meneh sing luwih sugih luwih dosa. Dan ini menjadi masalah. Saya itu istikharah berkali-kali. Masalahnya umat Islam itu di sini. Yang soleh sekalipun itu tidak punya sentimen, tidak punya ghirah. Dan itu saya baca di Ihya, di kitab-kitab yang orangnya itu sufi-sufi. Tapi ternyata cara pandang sama dengan kita-kita yang modern. Islam itu harus punya ghirah. Coba teman baca saja, tidak usah jauh-jauh, baca saja peta Indonesia. Dulu kayak apa kuasanya bos-bos dari Cina. Ketika Ismi kuat, Islam kuat, sehingga di akhir Soeharto banyak umat Islam yang jatuh. Kemudian mulai Cina tersingkir. Kemudian umat Islam banyak yang kaya. Tidak aneh sekarang kalau pengusaha Muslim soleh kaya raya. Dulu kayak mokal, kayak apa? Kayak apa? Mohon. Kulo nu menangi sih, kulo ana camat gelem salat itu kiai-kiai sak daerah senenge ra karuan. Saiki camat salat biasa, tahlilan biasa. Bisa koyo aneh, ana camat kok apa? Ternyata ini berangkat dari ghirah-ghirah, kesalahan-kesalahan sing punya ghirah. Jo sampai wong Islam di bawah ketiak, di bawah kekuasaan non-muslim. Atau dalam konteks internal Islam jo sampai Islam soleh di bawah ketiak Islam ora. Kulo nu di pengalaman tragis dalam hal ini. Kulo nu di konco saat ini setengah stres. Gara-gara dia niku santri soleh, melarat kerja jadi supir Cina. Suatu saat Cina niku bangkrut. Hasil saking bangkrutnya bingung bengi-bengi ku golek lonte. Dia ini juga golek nomor supir. Oh, toko mater teror ini aku bengi. Dia santri gak golek dipecat, golek nomor santri. Udah itu kalau kulo benar. Dia ikut terjenengan fatwa fikih haram. Dan ini cerita betapa soleh-soleh yang tidak memaksakan diri ber-SDM, tidak memaksakan diri mandiri itu punya akibat yang buruk yang dialami teman saya. Piring Jepang nggak apa-apa orang-orang. Enggak, ini kalau cerita mawon betapa kita yang soleh harus punya watak, punya mental kompetisi. Ya? Kalau enggak kita akan begini terus. Sebab itu mungkin sekali orang-orang soleh ini hajinya itu ditompok kangelan karena tingkat birohnya rendah. Kita bukan menanamkan kebencian, dan ini kompetisi. Kenapa kompetisi? Pulau anyaran nyai sama tak cerita nih. Saya 2005 bapak wafat. Setelah beliau wafat, anggar ono tahlilan, ono apa-apa sing diundang masyarakat itu pulau. Pulau nu anggar teko tepat jam 6:30. Jadi wong mesti teko jam itu kurang seperempat. Itu biasa. Kiai-kiai pura di sini mesti terlambat. Kiai di desa saya itu 3. Rata-rata dia ada terlambat. Pas kulon itu kalau teko awal terus sampai 3 kali. Ngomong sesuai sungkan, masuk kalah di sini Gus Pak. Sesuai tiang-tiang takok. Orang tersinggung Gus nanti teko awal orang kancane. Di agama zaman akhir nasibnya kalah ambek tiket bis, ambek tiket pesawat. Kalau sampean alasannya lugu, saya itu marah betul. Kalau sampean alasannya awam yang jujur, jangan awam yang sepihak. Ini melecehkan agama. Saya sangat tersinggung. Selama ini bapak saya mentoleransi kalian karena disangka kalian itu awam, tapi awam yang kriminal kata. Coba kalau urusan agama sama terlambat sampai 1/4 jam, setengah jam. Yang awam pula dan orangnya juga sampeyan. Kalau beli tiket jam 4 untuk beli pahala kencana atau bis apa ke Jakarta, setengah 4 itu nih Lasem. Daerah saya itu kalau beli tiket mau ke Jakarta lewat Lasem. Misalnya berangkatnya jam 4, setengah 4 sudah di agen. Beli pesawat check-in sebelum 1 jam. Kenapa selalu kalau dalam hal agama kok terlambat? BLT mana sampean sak jam sebelumnya santri subuh. Lu kalau sampean awam total saya tidak tersinggung. BLT itu terlambat, tiket bis itu terlambat, pesawat itu terlambat. Oke, agama juga apa Ini tidak ini kriminal. Itu dosa sadar. Berarti aturannya agama kalah mbek aturannya Cina. Cina di aturan tiket nak terlambat hangus. Kowe wedi. Nah, saya misalnya pengiran ngandani ibadah hangus karena terlambat. Apa membuang, murung-murung kan? Saya butuh wanita terasa, wedi kan? Pokoknya saya sekali, satu sitok pengiran juga kalah mbak tiket bis. Isi kupak, sopok ilmu ini soal ngelangnya rasa dalil-dalilan. Ini contoh zero, contoh apa? Contoh zero. Mungkin kalau kita sebagai soleh yang pasti biasa saja melihat fenomena itu. Mana kalau ngasih tunggu di tepat, Pak. Tak hormati betul.
Saya dengan tiket pesawat juga hormat, dengan tiket bus juga hormat. Masa ngaji saya nah, harusnya lebih hormat. Lu kalau nanti ngaji teng mriki atau budi-budi. Misalnya ngantuk gue ngopi tenan. Misalnya ada duit, gue duit tenan. Pas ngaji kudu ayo, entah ilmu tenan. Betul kalau ngomong ngaji ngantuk wango, baru halamane ra roh golek-golekan. Kriminal, napa? Kriminal. Uang ape tuku rokok wae ra regane sakmene, dhuwitku sakmene kok kembali sakmene susuk tak bareng ngaji halamane ra. Kriminal, napa? Paham, swargane ditutup. Gus terlambat, paham. Biar tahu ini contoh hero. Ini contoh apa? Dan hero ini pula yang diterapkan, yang dilatihkan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Gua bolak-balik matur. Ketika para sahabat itu cemen karena tangannya luka, karena kakinya luka oleh perang atau oleh sebab nopo perang. Mereka cemen matur ning Nabi. Jawab Nabi enak. Diwarai Quran iyam taskum korhum faqad masal qauma korhum. Wong kafir lho gendo-gendo iku wani luka. Mau demi kekafir. Kowe jare demi pangeran luka samune gegerem gak karu. Kulon tadi di jamaah teng Bojonegoro. Saniki sebagian pun tahajud. Gara-gara nggih mandi, oleh provokasi kula mandi. Maling ayam, maling pisik, maling mangga, maling pelem, maling copet dan sebagainya. Wis tengah papan tuh tang yo ra kan nyeben kadokan cekak nyolong pisik. Wong kowe trimo tahajud kok sambat kan nyeben. Jadi Allah itu sering punya tradisi orang dolim itu dibikin satu perilaku. Kemudian perilaku ini sebagai kaca bagi orang Lho kalau kadang nyai yo wedi. Artinya wedi ku iso mangan ta ora. Nyai yo ngeten ora pati prospek ngeten. Secara basariah kadang kula wedi. Tetapi kalau nak mikir-mikir lah iya. Bisnis prostitusi ora mesti prospek. Wong sing dadi lonte puluhan tahun kiri pirang-pirang lho istiqomah ya. Kok gitu dadi nyai ra prospek ora wani istiqomah. Wong sing dadi wong nakal iku akeh sing tetep kiri tapi istiqomah. Kita dadi wong mulai kok mutung. Masalah musuh nggih ngoten, kita jadi kiai mungkin dia musuh, ada yang benci menawa yang latihan nyantet barang macam-macam. Tapi coba kalau sampai jadi badar narkoba, ngadepi polisi, ancaman hukumannya seumur hidup. Sudah gitu persaingan antar badar narkoba, rawan ditembak, rawan ditelikung. Toh berani, mereka menantang nyawa berani. Kita udah diung soleh gak dinyali, gak dinamo. Ono ninja wedi neraka orang pelor diuntali gegere karo. Beneran, Pak Lai ini jadi kulo santri kulo kadang kulo bagaimana kulo kayak kata. Kulo kes maca-maca apa tangun talak tau. Aku jago kan. Cangkem mugi coba latih. Yo biasa wong maksiat-maksiate wani mati kok aku dadi kiai ra wani napa? Mati. Bangunane aku wong saleh model opo aku wong saleh model. Kan kulo nyai ku wede, Pak wede. Gara-gara itu tadi, Allah punya tradisi membandingkan wong soleh dengan wong zalim. Termasuk ayat paling populer gini wong intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarji. Kalau kamu merasa luka karena perjuangan, orang-orang nakal juga luka karena perjuangan. Toh mereka berani. Masa kita yang wayar turjuna minallah ma la yarji. Kita rojani Allah gak wani. Kalau ini cerita tentang jamaah ngaji kula. Wong ra gelem kaji di dhuwit iku medhit-medhit. Wong kaji regane mok 3.000. Kaji paling banter Rp4.000. Jek larang dhuwit parkir. Lah kok boten semuanya. Nak umure wong rata-rata 20 tahun. Kaji mok 30 juta. Sampeyan nabung sedina 3.000 iku sak wulan niku entuk 30.000 nggih. 3 kali 3 90.000. Nah sak wulan entuk 90.000, 10 wulan niku wis entuk pinten? Pinten? 900. Peng 20 tahun niku berarti kayak di duit 1 juta. Di wong nak dino buat duit 3.000 20 tahun di duit 1 juta. Kaji mau 30 tahun berarti regane kaji 1.500 Mas. Ras 3.000 batal. Regane kaji mau per hari 1.500. Makanya kulon sering diskusi dengan para kiai. Cobalah umat ini dilatih rasional. Makanya ya, mandu agama itu harus bil ilmi. Ojo mau kira tok kuasi gajaran ngene-ngene. Kita harus mandu lewat ilmu. Misalnya supaya sifat pikir itu hilang. Katakan kaji itu lebih mahal ketimbang uang parkir, ketimbang uang lebih terminal, peron.
Wong TV Vision iso gawe sponsor lebih mahal timbang uang napa? Parkir lebih murah timbang uang napa? Kalau gue hitung satu hari itu 2.000, apa 3.000 itu saumurmu di duit 1 juta. Lah anak kaji 30 juta berarti kaji regane per hari mau 1.000. Lu ngono kelangan 30 juta gegere ra karo. Ngekei pangeran 30 juta berarti zaman padha karo nyumbang agama per hari hanya 1.500. Ini contoh hero. Akhirnya kita malu, misalnya malu. Aku di mobil regane sakmono, aku duwe omah regane sakmono. Jadi agama itu dilatih hero itu lewat perbandingan, termasuk perbandingan. Lah soleh-soleh gini itu yang paling minim, paling nihil di mayoritas umat Islam. Mulane rawan hajine ra ditampa. Mergo ora ono hero blas, gak ono sentimene. Kula sebagai wong alim nggih, nak jam 3 bengi mlaku-mlaku teng kota napa kluyuran. Nak ora wong nakal bengi-bengi di aktivitas. Niku kula nangis. Nangis kula. Ya yo kadang sing soleh itu, sing nakal wani di aksi nganti malam hari. Sing soleh malah ketemu. Wong nakal wani tukaran, preman-preman wani mati tukaran demi perjuangan jaga teritorial. Kadang kita dadi wong soleh ku cemen. Wedinane ora karuan. Sampai awak dibentengi fisik, dibentengi jimat. Macam. Antara kula wis ora wedi. Iya begini. Ini contoh-contoh hero, kalau tidak dalam konteks apa, contoh hero. Kenapa orang soleh itu kadang hajinya masih susah diterima? Karena kesalian ini tanpa nopo. Itu Imam Ghazali pernah cerita di Ihya, di kitab Afatil Uslah, sampai cari nanti kitab Afatil nopo Uslah. Ini beliau cerita, ada satu perkampungan. Orang satu kampung itu soleh semua. Gimana kalau siang itu puasa, kalau malam itu tahajud. Tapi di saat itu masih ada nabi, sehingga masih ada wahyu. Allah memberi wahyu kepada Nabi itu, katakan pada penduduk itu bahwa saya tidak ridho ke semua mereka. Nabi itu kan bingung, ngomong soleh kabeh gak diridani. Terus Nabi itu takut pemikiran, kenapa ya Rabbi? Jari pangeran, karena gak pernah kepengen radikal Islam di seluruh bumi saya. Artinya gak dihirah, jadi Imam Ghazali gak. Dia ini pokoknya asik ibadah neng kampungnya, asik nyaman neng kampungnya sudah. Dia tidak pernah tersinggung saat misalnya moro desa liya, misalnya moro kota baru. Piye to? Bumi kene tetep ae pangeran. Lu kok pangeran ra disembah. Lu wong ning kene tetep mangan rezekine pangeran ora disembah. Kurang wajar tenan. Harusnya setiap umat Islam itu punya hero begitu. Misalnya kampung sini soleh. Kampung Wonokromo soleh, tapi kamu kemana ada kampung preman, nanti kamu tersinggung. Lu ning kene lah wong nek bumine pangeran, ning kene lah wong ra mangan rezekine. Kok pangeran gak diurusi ku piye? Kita harus punya hero begitu. Kemudian lewat hero itu mungkin kita punya keputusan, ya sudah. Mungkin prosesnya belum ada yang dakwah, ya sudah saya yang dakwah. Kalau saya tidak mungkin sudah saya jadi donatur pada mereka yang dakwah. Itu namanya punya nopo? Hero. Kalau orang Amerika saja punya hero untuk mengembangkan demokratisasi di seluruh penjuru dunia, maka kita tidak punya hero untuk mengislamisasi di seluruh dunia. Kalau orang-orang narkoba ingin mengedarkan narkobanya di seluruh penjuru karena biar tambah laris, masa kita tidak ingin mengobarkan semangat Islam di seluruh? Nah ini sing mari soleh kriminal itu ora tau tersinggung blas. Ketika maksiat ning dindi iso dikembangno wong dolen, kita wong soleh ora tau ngembangno kesah. Iku sumare hajine ra ditampa gini, salate ra ditampa. Mane kula mulang teng mriki nggih nyaman tak anggem mawon kula wis nadingi wong dolen duwe sel-sel kesalehan. Mane kula ben kowe utang jasa sampe kula tak ya maksude ben ra sampeyan asal usule. Gamane nak wong dolen iso duwe cabang kedoliman, mosok wong soleh ra duwe cabang kesolehan kok repot to iki nerangno kok wangel lho. Mane Mustafa ngomong gue soleh ora ngrasa dadi wali nek ana takok tak omong. Nek dibaptis ngene ben umat soleh maksudnya. Ndak biar sampean tahu sama ini kita cukup iktifak soleh, tapi soleh-soleh pasti. Dan itu kriminal dalam hukum Allah karena jelas-jelas dalam syariat Islam ada amar ma'ruf nahi mungkar. Kemana ana nasrul Islam. Dan Allah mencontohkan lewat tamparan-tamparan wong zalim. Misalnya wong zalim badan narkoba pusat duwe cabang ning dindi. Niklab pusat di cabang ning dindi, bar pusat di cabang ning dindi. Lho wong saleh kok engko wah amar betutut. Wis ngono jaman tukaran bojo deh. Bantukaran diadu adol tawakal. Wah nek dunya sementara kere lah. Malah gomo digowo-gowo alasan kere. Kita miskin memang enggak apa-apa, tapi kalau tidak bisa berjuang itu haram. Kulo nu marah kuat. Tapi kalau karena marah tidak bisa berjuang itu yang kita nangis. Jangan salah paham. Saya miskin itu kuat. Kita tidak apa-apa miskin. Tapi kalau miskin yang menghalangi kita berjuang, kita harus nangisi.
Karena wis parah, wis lampu merah. Nah, miskin nganti rasa berjuang wis lampu napa? Merah. Maksudnya kalau didono cirine kenapa wong-wong itu ora ditompo haji. Karena kadang kesalahan mereka tanpa kayak satu perkampungan yang soleh semua, tapi Allah beri wahyu bahwa ibadah mereka tidak diterima. Karena kan, ini semenjak ngaji ini kan pulau mulai anak musim haji karena ini bulan Muharram, mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram ya. Itu sampai biar tahu peta masalah di kersane Allah. Sampai kudune tersinggung, kalau gardu bisa di mana-mana, kalau bar bisa di mana-mana, kenapa kesolehan tidak bisa kita harus ikut terlibat mengedarkan kesalahan. Kalau ekstasi bisa beredar sampai ke SD, bahkan ada sebagian informasi sampai ke kampung-kampung, sampai lewat sel-selnya. Kenapa kita tidak punya sel-sel kesalahan? Dan kita tidak pernah tersinggung, juga tidak pernah ngerasa ada apa-apa. Ya biasa-biasa wae. Bagaimana mungkin kita mencintai Allah dengan yang dingin-dingin saja? Nak pacarannya aktif, ngajak-ngajak. Dari Munawani jasa. Mbak pangeran malah biasa-biasa. Wah, senengnya ratenanan menjaluk. Oh, terkelak ya. Kenapa? Lah, aku cuma kasih rapi tompo deh. Buatan itu nanti, buatan kuyan. Mana mulai saat ini kita tobat gitu, janji bekulon. Mulai saat ini apa? Ada kesalahan-kesalahan kita dalam kesalahan. Soleh itu sah. Dan fatal mangsal. Dan itu Allah memperingatkan lewat sel-sel kezaliman, lewat perilaku-perilaku kezaliman. Ada suatu iyam saskum korpun, fakod masal kauma korpun. Kalau kezaliman saja punya sel yang kemana-mana, bisa mengedarkan ekstasi kemana-mana. Majalah pornografi loh ke Jakarta itu beredar untuk biduan untuk dinding. Masa kesalahan nggak bisa beredar kemana? Itu tamparan ketika kezaliman bisa ekspansi, bisa mengedarkan kemana-mana. Masa kesalahan dingin-dingin saja, malah main kemulan. Nah ini kesalahan sih nggak dicintai Allah. Mulanya ciri utama Nabi mesti tahu perang dengan kezaliman. Mulai Nabi Ibrahim api-api Nabi. Sauri-uri ngalami perang. Nabi Muhammad apa menang? Sayyidina Umar ekspansi sampai ke Eropa Timur, Asia Timur. Karena kalau bandingannya dengan ekspansi kezaliman tentu itu menyinggung. Paham ya? Jadi gamane gak ono sejarah wong saleh itu dingin-dingin saja ora ono. Lha apa direwangi pedagang India temangsang ning Aceh, nara demi nyebarno napa? Islam. Mereka juga punya keluarga. Tapi nyatanya demi Islam mereka rela meninggalkan keluarga untuk nasrul Islam. Nah, kalau nuruti nafsu ya seneng nang omah. Lha apa moro yo. Kalau di sini aman itu teng Bojonegoro. Saya itu kalau akhir bulan itu teng Bojonegoro. Pagi ya jam segini saya nanti ngajar. Padahal ya itu tadi. Kalau ingin cerita anak saya itu sakit 10 hari loh. Kemarin saya ajak ngaji ke Bojonegoro. Karena mau saya tinggal ke Jogja. Itu harus dilatih. Orang itu harus melatih diri berjuang. Berjuang diri utamanya memang berat karena meninggalkan keluarga. Tapi ya sama bandar narkoba juga meninggalkan keluarga. Toh mereka bisa mengedarkan kezaliman kemana? Kok kita kesalahan enggak? Nah, ini salah yang kriminal. Salah yang menurut cerita Imam Ghazali ya ada riwayat Allah gak ridho sama mereka. Kau tahu di sentimen agama. Bandingan dengan nabi-nabi dulu itu begitu. Setiap melihat kezaliman dia janggal. Mereka janggal, nabi-nabi itu janggal. Lu mangan rezeki Allah kok Allah ora disembah. Sing dipanggoni bumi Allah kok ora disembah. Bangun menungso ora menungso. Kita gak biasa-biasa ya. Roh kezaliman di mana-mana biasa bae jare urusane dhewe-dhewe. Ya wis suwe urusane dhewe-dhewe. Tapi kemudian masalahnya kan wong dolim sing mbok anggap biasa-biasa wae duwe channel, duwe akses ning daerah kesalehan. Lah akhire sing saleh ra jajak ning daerah dolim, sing dolim jajak ning daerah saleh. Lah iku sing malah kita asline. Akhire generasi saleh pas wetok sentek. Mergo anak wis kejajah kezaliman. Anak mulai seneng pornografi, pornoaksi. Kowe ora tau jajak anake mereka, jika anake mereka tetap dolim, ekspansi anak melok to. Kowe ora tau pun diridani pengiran kocak apa. Pun niki tenan lho niki mboten guyon niki. Niki sing ngaji sing rontok serep, tapi tenan ono tak dhewe maksudnya wonten tenan. Nah, kula paham. Badhe niki kula ngaji sing ngaji kedua ini, sesi kedua ini khusus tentang membangkitkan mahabbah ning Rasulullah. Ini kutipan Sangi Ihya tenggene keutamaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Sing nomor niku guys 312 ya, 312. Sing fotokopi tunggal iki. Alhamdulillah masyaallah. Boleh. Baru ya anak Umar bin Khattab berarti nomor berapa gitu? 5 gitu. Nomor 213 baris ke-5 gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Iki cek tafsir ora? Wis ora tafsir. Ngerti Islam. Nakar kan kira dina apa Jumat Sabtu? Ahad berarti cek tafsir kan. Sesuai cek tafsir. Muga rugen ora kaji ben melok. Lah ngaji ngene iki yo nglawan setan, paham ya? Anggap bae kembalang jumroh saiki. Kebodo-bodo nglawan apa? Itu ada seorang ulama di wiridan khusus melindungi diri dari setan. Niku metu ke masjid dipedhuki setan. Hasil intinya cerita ngene, Pak Rugen, kula niku setan. Lah napa tan? Kula gadah kompensasi politik bae jenengan. Syaratnya sitok wiridan niku diajarno ning sinten-sinten. Nak jenengan ora ngajar wiridan niku kula damir bakal tak godho. Jare Ki Rugen pinter. Lah aku anut kowe berarti takut setan. Demi Tuhan, kebaikan ini akan saya ajarkan ke siapa saja. Ciri utama kebaikan diajarkan. Ini kata teori tadi, kalau kezaliman bisa mengembangkan kezaliman, mengajarkan kezaliman, kenapa kesalehan malah ditutup? Enggak diajarkan. Kesalehan itu harus dikampanyakan. Karena kezaliman saja pakai promosi, pakai Mana ngandung dulu. Mulai urip sing gagah itu. Wah, akhirnya lah kok sing gagah. Lah nak kira iso gagah ya ora kira gampang to. Aku teman-teman. Kula nate melarat iki gak tau teman-teman. Ya itu dengan lah maksudnya. Ya taruhkan dengan. Mun niki sing masalah kaji Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben tambah mahabbah ge tengah ini. Waruya anak Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami'a ba'da mauti Rasulillah. Ya niki tentang Umar bin Khattab. Yabki engkang nangis sapa Sayyidina Umar. Wa yaqulu lan dawuh sapa Umar. Niki dawuh teng depan jenazah Rasulullah. Atau dawuh sakwise Rasulullah napa wafat. Niki dawuh Sayyidina Umar. Ini sangat dramatis. Biabi anta ummi ya Rasulullah. Demi bapak ibu kula ya Rasulullah. Kemane saya siap jadi tebusan engkau ya Rasulullah. Laqad kana teman-teman ana apa jibun apa kayu. Tak tubuh kang khutbah panjenengan anasa ing manusa ali ngatas sifir sing sakniki mimbar sing sakniki tesih teng Madinah niku kenapa yang termasuk abadi sampai sekarang itu mimbar. Paham begini saiki ning Madinah yang masih napa mimbarun napa Rasulullah. Karena di antara mukjizatnya Nabi yang muncul setelah wafat dia bentuk mimbar itu. Nggih, napa? Mimbar. Artinya karuan nak Quran karuan nggih. Hanya di antara benda mati yang menunjukkan mukjizatnya Nabi itu mimbar. Ini ku suatu saat Nabi ini gak mimbar darurat. Ini mimbar di sana ini mimbar elek nih, mimbar darurat ini. Hasil Nabi khutbah semeriku kan. Suatu saat ono Bani Najjar tukang kreator kayu. Cara saya ini Jeporo Bani Najjar. Melan Bani Najjar tukang nopo hasil nyarano ya Rasulullah ini tidak layak untuk seorang engkau. Engkau itu pemimpin awalin wal akhirin. Masa mimbarnya gini. Mau saya berikan mimbar yang lebih bagus. Karena Bani Najjar itu pintar mukir kaum Jeporo. Akhirnya mimbar yang itu disingkirkan. Lalu sahabat itu roh nangis sih. Karena mimbar itu nopo keberatan saat ditinggalkan Rasulullah tidak dipakai nopo. Akhirnya Nabi matur ning Bani Najjar ya sudah pakai mimbar itu. Ke mimbar itu kasihan nangis mergo ora tanggo nopo. Itu kenapa sirrinya mimbar itu yang diabadikan karena itu diantaranya pernah meninggalkan mukjizat yang disaksikan oleh banyak sahabat. Jadi tidak mitos, tidak satu dunia khayal yang disaksikan banyak apa? Jadi terus diulang lagi oleh Sayyidina Umar. Falam maka suron nas. Monggo sumangsane akeh sapa anasu manusa, ittakhot ta monggo ndamel panjenengan mimbaron ing mimbar. Litus mi'ahum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anas. Kamane nggih mimbar sing luwih lek, luwih megah, ya luwih dhuwur barang. Mergo ben wong akeh tambah krungu. Fa ana mongko nangis. Apa aljatu apa mimbar kayu sing bekas sing ape dibekasno li sirokika krana pisah ning jenengan hatta ja'al tasinggo ndamel panjenengan yadar ing tangan panjenengan ali ing atase mimbar fatakana mongko anteng apa mimbar fa ummatuka mongko te umat panjenengan kanat ana apa ummatuka iku aula luwih berhak bilhanin kelawan ditangisi ile kamaring sira
lama farok tahun sebangsane misai panjenengan gum ing Anas. Jadi gampangane ngene. Ini juga Hiro lagi masih sepakat. Kayuwe ditinggal Nabi nangis. Kok kowe manusa biasa-biasa? Wah. Ya ono ulama sing ora kajar. Tuwinggal mati sapa ora tau nangis. Ono ngono. Kok ben nate ora jenengan nangis. Foto-foto aku nangis, tak nangis iki kanjeng Nabi wae apa jare. Mergo dekne tersinggung nek iso nangis wong liya sementara dhek ora tau nangis iki kanjeng Nabi apa. Ya ono kuwi ngono iku ya ono. Bi antau ya Rasulullah lakot balat. Teman-teman tumuka min fadilatika saking keutamaan panjenengan ing dawane ing kersane Allah. Anja ala ta'ataka ta'atahu. Faqala ajlamin qa'il mayuti Rasulullah faqat ata Allah. Bi antau ya Rasulullah qad balakum min fadilatika inda an ukhbirak an akhbaraka bil afi angka qabla ayyukhbiruka bidzambi. Sedurunge cerita jenengan salah wis cerita di sepuro. Faqala ta'ala afawu angka lima adin talak. Bi antau ya Rasulullah qad balagha min fadilatika inda an ba'ataka akhirul anbiya tapi wazar karo kafi awali faqala wa idz akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka min nuh wa ibrahim. Bi antau ya Rasulullah qad balagha teman-teman tumuka min fadilatika inda an ahlan nari sak temene penduduk neraka ya waduna seneng sapa ahlun nar ayakunu qad atauka. Yen to ana sapa ahlun nar qad atauka teman-teman to sapa ahlun nar ka ing sirata wa hum halu ta ahlun nar bin abadi ana ing nisor-nisorin nar. Yu azabuna yaquluna ya laitana ata'na wa ata'na rasul. Bi antau ya Rasulullah ing kana Musa bin Imran atau wa hajaron. Musa bin Imran diparingi watu sing tatafat jaruminul anhar sing iso milekno badi. Fama za bi a'jaba min asabiika iku jek heboh napa jenenge diji-dijine panjenengan khina naba'a min halma. Nalikane napa jenenge mancur minha sange asabiika apa alma usani. Sallallahu alaihi wa antau ya Rasulullah ing kana Sulaiman bin Dawud atau wa bukri. Diparing angin hudu sahru warwahu napa? Sak pelayonan padha karo pelakon sak wulan. Fama jadi ajaba minal buruk. Mergo buruk tetep luwih cepet. Mergo angine Nabi Sulaiman niku padha mek perjalanan sak wulan. Lah nek buruk bertahun-tahun mergo bandingane hanya semalam sampai tok Allah napa? Mahfud sampai tok Sidratul napa? Muntah khina taraita lumangsane mlaku panjenengan alaihi ngatasé buruk ila sama isabia. Suma salata mongko nuli salat panjenengan asub ka ing subuh min lailatika bil afdal. Saking afdal wae tanah Mekah wis mulai. Sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulullah ing kana Isa bin Maryam. Isa bin Maryam diparingi pangeran ihya al mauta ing nguripno wong mati. Fama za bi a'jaba bin nasat al masmumah. Saking wedhus daging maksudnya. Sing wis diracun khina kalamatka. Bahwa ya te wedhus maswiyatun wis digoreng utawa wis dibakar. Faqalat lakat dzira. La takulni fa inni masmumatun. Aja mangan sira ning ingsun fa inni mung sak ning ingsun masmumatun. Iki saking senenge Sayyidina Umar. Isa nguripno wong mati ku gampang. Wong jenazah iki utuh. Iki napa? Iki hebat jenengan. Kok sampel wedhus wis dibakar. Cek total pisan. Jadi Sayyidina Umar nganyak Nabi, "Saka tunggal jenazah piye wae wonge cek utuh." Iki napa? Utuh. Jadi lebih gampang ya, cara tangi potensinya cek gampang. Ini wedhus mau dagingnya tok. Dibakar iso ngomong, padahal protol. Wis dibakar bisa. Mulane. Jadi intinya uripat kanjeng Nabi Muhammad dari Sayyidina Umar. Ya ngomong dhewe ngono ae. Oh iya bukti hira ngono ae napa? Iki kanjeng Nabi apa? Pasti Umar ngomong dhewe. Iki bolak-balik bukti sama orang Islam dia, wong Islam saiki misalnya demam medek wis mati wong golek gigi. Ora ana golek gigi hadis Muslim. Lha ngono kok ora sing tersigo. Paham ya? Wong pancen strategi ora dene apa? Tetes elek wis ora ora dene. Tetes elek ora ora dene apa? Ora ora dene. Kulo nu boten sombong. Kulo mau mantep tenan. Kulo wis warga man. Kulo nu nganti sak iki tiap rezeki niku Quran. Iki Quran Mushaf, boten Quran tafsir. Kaca-kaca ora tak. Lah kesinane tak apal Quran men tuku Quran, mbok tuku tafsir sing gede-gede. Sabu enak. Tafsir ora hate wong alim. Aku wis ngalim ngarang iso kok tuku tafsir barang angger wis cukup ya wis. Kulo nu gak ada tafsir paling berapa judul. Lah nek tuku Mushaf tujuane. Yo nunjukno seneng. Bukan aku nunjukno ning pangeran aku pertama rezeki lingku mek Quran urusane seneng. Ya ora tujuan apa. Seneng kok alasan namanya. Tapi ada nek ana kalung bojo alasan apa? Seneng. Makhluk ngene tuku ana kalung larang-larang. Kita punya wiro, bojomu ora makhluk ora jelas.
Kau wedok sing ditakdir rabi mek kowe ngono. Gua asal usul piye ora jelas. Karo kaya piye ora jelas, penting diutus nabi kon rabi kan. Iku nak butuh kok bilang rego 3 juta, kalung 2 juta, wis 6 juta. Quran iki mushaf regane piro? Ngono kadang takok semurah pundi. Ngono ora tau tersinggung, nek usah kelek ora tau tersinggung. Coba ya, nggih kula nu faktore kepengin mboten tersinggung mawon, pangeran ben ora tersinggung. Lan kula nu pokoke amal-amal sing dadekno parek pangeran kula lakoni. Senajan to sing lucu-lucu, manjen kula ra siap sing berat-berat. Artine ben ono unsur laibun napa? Aku peran kula niku. Jadi kula nak pengen ngekeki kanca kula sing sowan kula napa nak sing kita seneng Quran kula sukani tunggal. Kadang wonten tamu nggih kula sukani. Yo mulai sing seri awam, misalnya wong awam sing gede sampai sing seri menengah, sampai sing seri kabeh sing ngekek disai niku. Niku kabeh. Yo kathah ora terus. Nah itu faktornya ya kira saja. Kalau kadang nak mikir lah yo, bojo itu makhluk ora jelas kadang tak tukokno kalung sampai juta. Konco makhluk ora jelas kadang kita hormat untuk juta. Ini kita buah yang memandu kita sampai disenengi pangeran. Kok kita malah golek sing murah? Wis tak wis cukup nganti udal-udalan. Ngono dua kok ning dhuwur sifat nganti subhanallah. Engko bareng nuju Quran yo ora eling Qurane, eling berkate. Ora kriminal terus iki. Ngono apa mlebu swarga kajilah ra ditampa ngenteni kesapaatan wong nemah. Amane kena kepen resiko hakim ditampa terus ngajak wong sing riwan ditampa, tapi sing wis geleman iki ora pati mati. Lemake potongane kok mati ora. Soale penting ngerasa lek utang jasa mbek wae sing nemah. Tapi rasa utang jasa kan menggaji berapa tadi tompo titolak ora jelas. Ora kasih. Paham ya? Intine iku kok hira nggih, berangkate geng napa? Harus dilatih, hira harus dilatih. Iki Nabi Sulaiman nggih ngoten. La in kana Sulaiman bin Dawud terusane napa? La in kana Isa bin Maryam pun terus wow. Niki sing paling badhe kula terangno sing masalah Nabi Nuh. Nabi Nuh dianggap pinter Sayyidina Umar. Jadi dianggap Nabi Nuh kurang visioner, kurang napa? Visioner. Niki logikanya kan ini sudah sampean delok. Misalnya ini komunitas Bali, ini komunitas Wonokromo misalnya. Komunitas ini itu misalnya sudah ada pornografi, porno aksi. Sementara komunitas ini itu aktif menyebarkan pornografi, porno aksi misalnya ini contoh. Sementara sing komunitas soleh itu pasif. Jika komunitas soleh ora tahu adol tasbih ning kawasan iki, ya ora tahu dakwah ning iki. Sementara bocah-bocah nom kene sering menjajakan pornografi ning kene. Apa yang terjadi? Sing wong dolim jajah wong soleh sehingga berpotensi sing soleh utawa anak wong soleh kabeh dolim. Sing wong soleh iki ra tau jajane wong dolim sehingga sing dolim tetep. Lha iku sing mari Allah gak rido kene iku ora di sentimen blas. Mulane bener pangeran ngene cerita isi. Allah gak rido blas masuk agar beribadah rino poso. Karena ndak pernah menyebar kesolehan. Sementara tetep wae wilayah kejajah dolim. Bagaimana kita diridani Allah model ngene iku piye? Sama nara percaya tekok nang naruhan warung paling terkenal. Warung populer. Sing duwe oleh iman mbek kula nang. Mergo paling kula hormat wong nggih takok. Gus wong biasa oleh hormat tenan. Wong ku disenengi wong akeh jajan akeh. Lah tujuane apa? Ya nak akrabe aku wong benro nek sing di warung iki ora kiai. Lah nek aku ora menarik terus akrabe mbek wong dolim malah kenangane mbek kiai elek mbek wong dolim mah. Kita itu bisa kok dakwah dengan cara yang tidak sok niat itu bisa. Tunjukkan kalau kita hormat pada siapa saja yang berpotensi nasrul paham? Kalau baleni malih, kenapa wong-wong soleh sing gak dikira gak diridani? Wah logikanya jelas. Sampe hitung mau. Ini misalnya komunitas dolim. Ada pornografi, porno aksi. Yono pornografi nyata, adegan ranjang. Yono pornografi lewat media, gawe tabloid pornografi. Ini kan tetap ekspansi untuk menjual karya porno. Iki sing soleh men klunak. Ora tahu menyebarkan kesalehan. Akhirnya apa? Generasi anak sudah hilang karena terjadi oleh ini. Sementara iki ora tahu tersentuh. Lah anak ora kasil mutung terus Nabi Nuh ora kena ditiru. Mulane dari Sayyidina Umar nak ngenyek Nabi Nuh. Nabi Nuh bareng dakwah mutung, iki kan menghancurkan total. Iku dari Sayyidina Umar yo keliru. Akhirnya wong dolim ora ana sing lahirna wong saleh berarti gagal. Nak Nabi Muhammad gak dari Sayyidina Umar nak jenengan sahali. Wong gento-gento wae mbok durungakno bapake gento lah anak-anake oh.
Berarti Kanjeng Nabi penuh optimisme. Makanya ketika mau dihancurkan Jibril, dari Nabi mungkin bapaknya urung Jibril, tapi anaknya iya. Karena Nabi aktif. Karena yang di sini kesalahan aktif gak? Makanya kula nu matur nuwun tenan. Kula nu bolak-balik matur. Nganti sakniki santri kula wonten wong Madura, kula nu hormat wong Madura. Nggih ben 1 Muharram kula badhe dolan teng Madura. Insyaallah sareng. Kula nu duwe santri Madura sing asli Bali. Niku riyen teng sarang kula hormati tenan. Di Bali itu ada Islam itu gara-gara ada ekspansi. Itu wong Madura sing do dagang. Bareng setengah sukses ngajak ponakane adi. Madura kan gak peduli mbek adat setempat. Wae ge musola di pinggire pura Allah. Udah ge musola ge napa? Pinggire wong Buddha di Hindu itu astagfirullah yang muni astagfirullah. Lah wong Jawa kakek mudahanah. Akhirnya apa? Generasi putu itu mondokne sarang ora sekedar Islam, ngalim. Jadi ngaji mbek kula. Kula hormati tenan. Sampai saya beri bukti khusus. Mergo Islam iku piye wae ana iku baru kae ekspansi, baru kae aktif. Cek iku lewat pedagang, cek lewat penyanyi, cek lewat gento-gento, pokoke wae asal Islam iku barokah duwe eksistensi, baru kae wong aktif. Saiki misalnya masjid di Jakarta mungkin dibangun pakai uang korupsi, uang subhat, atau dibangun pakai uang hasil artis. Tapi nek rupa masjid tetap jadi syiar Islam. Tetap apa antus lah masjid di Halilo ya. Ya apa antus masjid digawe posko prosti. Artinya tetap ada eksistensi muslim karena dia aktif. Tapi nak gue soleh pasif, tetap tempat itu sebagai bangunan liar atau tanah yang netral iso digo prostitusi, suatu saat jadi gereja, jadi Islam. Wong gue soleh meragawe popo, atau setengah zalim tapi faktanya gemet. Masjid ngono maksud. Piye artinya itu piye wae baru kayak aktif itu ada, paham ya? Baru kayak aktif itu apa? Ada. Mulane saiki tobat ya sangko mental-mental pasif, kudu tobat. Engko mulai nangis. Gusti. Ya ra disemura ta lakoni tenan istighfar. Maksudnya lakoni tenan istighfar. Istighfar gak modal. Maksudnya lakoni tenan, syaratnya tobat itu nglakoni kesalahan, terus nomor loro prosedure istighfar. Tapi nomor 1 merombak napa perilaku salah. Paham nggih? Iki Nabi Nuh dibandingkan Nabi Muhammad. Nabi Nuh nganggo paham fatalistik. Yaiku ketika kaum ora nut dihancur. Lah Pak cara Nabi Muhammad ngancur kaum sing zalim padha karo juga menghentikan populasi kesalehan. Karena populasi kesalehan toh bisa beredar bahkan di komunitas wong zalim. Yaiku misalnya anak-anak wong zalim saiki dadi wis contoh gampang Indonesia baru kayak TPK-TPan. Mungkin sing mulang yo wae kayak men macak. Mungkin yo mau itu wong seneng organisasi. Tapi karena satu perilaku aktif, berapa juta orang yang bisa baca Quran karena TPK-TPA. Padahal orang duwe sanad maca tajwid, ora tau mondok ning gone pondok-pondok Quran. Artinya tetap baru kayak aktif ini ada berapa juta anak kita yang bisa baca Quran baru kayak TPK. Bahkan akeh sing wong tuane ora salat, terus anake bar TPA salat, patut salat. Akeh sing anake poso, bapake urung poso. Bapake poso mergo akeh anake. Intinya apa? Barokah dai-dai sing aktif gawe satu gerakan tetap manfaat. Malah dikritik ra ono sana, teh tak jual sih wong nganggur ngono. Ya gampang wis ukun mbek wong liya. Malah disaingi iki ora metode iki ora NU iki Muhammadiyah iki. Nek ngarepe pangeran ora ana Muhammadiyah, anane bener wis salah titik. Ora ae. Wong dia nek dhewe ngadepi pangeran yo meriang. Modho meriang ya, maksud ki Wahabi Muhammadiyah ngadepi pangeran ya napa? Meriang. Sing ora meriang mesti tok wong sing berjuang. Mergo dihitung syahid, dihitung napa? Termasuk berjuang ngembangno Islam. Kulo sering diprotes. Kudune ora dekat sampai jamaah tabligh Muhammadiyah. Aku wong alim, rohku saleh ora saleh. Aku iku sing guru-guru. Jamaah tabligh Muhammadiyah, ono NU, ono LDI, Wahabi. Saya seneng nggak ngapalo nama-nama ini. Paling gue nganggur, tapi terus tebarku jelas. Mereka gue lah aku kan mikir kalau gue rai, mau di pekerjaan tetap. Cara wong yo ning ditimulan, yo ning rungokno. Jadi ra tempat aneh-aneh kok gue. Oke ada yang pantes nganggur. Gue ilmu lu mareni, mari ramutu. Apa Imam Ghazali NU yo ora. Paham? Anggulan wanyaran kiai ini pengurus-pengurus itu 90. Gus jenengan dari NU.
Nggih pokoke kula ben nggih seneng mbek Muhammadiyah nggih seneng pokoke mbek wong saleh kabeh seneng. Aja ngoten nek sing jelas. Lho jelas wong saleh seneng wong saleh. Ora ana jare sing jelas wong saleh seneng wong saleh iku mending justru sampean wong saleh sing sektari. Ajaran kesalehan assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ngono nang le wa ala ibadi NU ta wa ala ibadi Muhammadiyah. Nak kula boten wani ngeleh mending ngono. Wa assalamu alayna wa ala ibadillahis solihin. Ya siapa saja sing nopo. Makanya ada lewat ngaji niki harus ada punya diri. Jangan sampai kesalian kita kesalian sing pasif sehingga akan menghancurkan napa habitat kesalian itu sendiri. Lan bojo kula sering nangis kula. Kula kuwatir kula setunggal nek sampean mati wis ora ana wong asik mulang Quran. Mergo asik mulang Quran itu ya butuh seni, ya butuh hero. Lu ora entuk duwe entuk apa kok seneng kan ya aneh. Dan itu harus kita tradisikan. Di mana wong seneng bakas Quran, seneng asik ngomong ulumul Quran. Karena sekarang ulumul Quran sudah diambil oleh ilmu-ilmu yang spesifik kayak filsafat, kayak psikologi. Misalnya begini contoh paling mudah. Kita punya ilmu tentang susah. Menurut ulumul Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Kamu jangan susah, kendali urusan di tangan Allah. Mungkin kamu sekarang miskin, Allah suatu saat memberi kaya. Kamu sekarang punya masalah, Allah setiap saat bisa mengeluarkan kamu dari masalah. Tapi ilmu ini sudah diambil alih oleh sebuah akademik spesifik. Misalnya fakultas psikologi. Sekarang ada psikiater, ada psikolog. Orang susah konsultasi. Pak, saya kok susah, sekarang miskin. Nah, itu kan hukum Allah. Orang itu ya ada proses miskinnya, kadang ya kaya. Allah hilang. Allah kenapa? Hilang. Lah engko nak kena pakar seni. Kamu harus melihat yang indah-indah. Malah di zona gambar porno. Paham? Lah kena wong nganggur, tinggal sekak ben lali, tinggal catur ben lali. Tinggal cara romanto, tinggal badminton. Ini kan bahaya, artinya itu repot. Tinggal santri ketemu santri, foto subuhnya tinggal jagongan. Kita butuh energi untuk mengkampanyakan lagi, mengiklankan lagi, mensponsori lagi ulumul Quran. Bahwa kita tunjukkan, bahwa kita sebagai orang Quran itu bagi. Kita nyaman. Kalau tidak kita kalah dengan yang begini-begini itu kita kalah. Oh, kok malah. Ya aku hafal Quran lah ya. Mbah hafal Quran rezeki kok aneh. Aku nyai lah tapi nak duwe kok angel opo buka iki duwe. Lho kowe goblok. Iya kok juga nggak duwe piye karepe. Uteke. Oh, jadi wong saleh gak bernyali. Jadi wong saleh bernyali. Mboten iki tenan harus punya giro, harus punya apa? Punya semangat, punya sentimen. Orang harus punya sentimen, punya gelora cinta, punya macam. Juga harus punya aman. Mana kalau lu puwe deh, enam orang ini puwe deh. Salah ya bolak balik tapi puwe deh. Tak salah gue salah fitoat, salah dalam proses toh, salah mengkriminal, nabo. Serana toh ada belak, serana itu apa? Harus dilatih. Yaitu tadi, makanya tadi ngaji tadi itu penting sekali. Kalau setuju oleh pendapat Imam Ghazali. Menceritakan satu kampung yang soleh semua, tapi semuanya dilaknat Allah. Karena mesti terjajah. Dengan kedzaliman pasti terjajah. Orang pasti terjajah. Jadi jajal kowe tengok-tengok ning omah wiridan, terus anak melarat. Engko Cina sing gaudange ora ono sing nunggoni ora goleki karyawan. Sing digoleki sing melarat. Lah omah iku ayo. Korban pasif nggih mboten. Kok pantese kon jogoku? Coba kalau kamu aktif. Ketok soleh, uripe standar. Kowe tok berkarakter. Sing wani sapa? Pemenang mencurang terus malah ana wani. Betul itu tapi tenang ya. Enggak mungkin kesalahan yang pasif tidak dijajah kezaliman aktif bukan mungkin. Mohal. Itu coba gampang itu. Majalah pornografi yang asli terbitan Jakarta kenapa sampai Jogja? Ya karena aktif diedarkan. Bahkan yang dari Hollywood sana, sing gambar kelinci itu dinti. Sementara kita sing soleh muto topi gini loh kakelan. Wong soleh wis ae merah karo. Oleh pasif wis enteng ah. Nah, ngono iki suara. Mun marani tobat. Biabi antau mi ya Rasulullah qad anukun ala qaumi faqala rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayyar. Teman-teman maksudna sopono ala qaumi sampai donga utawa maksudna rabbil tazar ala ardi minal kafirin dayyar. Walau ta'ala lamun maksudna panjenengan ali nabi misilah la halakna kulluna.
Umpama jenengan maksudna kula kados Nabi Nuh, wah kula rusak sedanten. Falaqat wuti adhru gegere jenengan tau diinjak-injak. Wa udmiya wasud raine jenengan nggih tau babak belur. Wa kusirat rubaiyatuka jenengan untune nggih tau sempal. Fa abaita antakula illa khairan. Jenengan boten nate ndongakno teng umat kecuali baik. Fakulta wa maghfir li qaumi fa innahum la niku. Iki nunjukno Nabi itu visioner. Apapun kecewanya Nabi dalam proses dakwah, beliau itu optimis suatu saat proses dakwah itu pasti berjalan lancar. Sehingga akhirnya Mekah jadi negara Islam. Umpama Nabi pasti kemutung kayak Nabi Nuh, habitat kesalian punah. Meskipun kezaliman juga punah, tapi kesalian kan juga punah. Berarti kan kosong-kosong ke satu-satu. Intinya tetap kesalian tidak menang. Coba gara-gara Nabi aktif dakwah, dengan penuh dedikasi, penuh kesabaran, akhirnya Islam menang di negara Mekah, di Medina, sampai liyuzhirahu ala dini. Itu barokah aktif. Intinya barokah apa? Aktif. Ya barokah penuh perhitungan. Mulanya saya dinamar nganggap Nuh kurang nomor perhitungan. Mulanya dikomentari, wah Nabi Nuh kurang perhitungan. Nah jenengan jespol, tanggung gampangnya ngono. Mulanya itu terus Bi-abi anta ummi ya Rasulullah qadit taba'aka fi qillati sinnika wa qasri ummika ma lam yattabiduhan fi kasrati sinni wa tuli umri. Umure Kanjeng Nabi mung swidak telu, umate jutaan. Dakwahe Nabi Nuh 950 tahun. Mok sing iman mok 80. Nggih 80. Nabi Nuh dakwahe iku fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa? Berarti dakwahe Nabi Nuh pinten? 950 tahun. Iku sing iman mau 80. Nabi Muhammad mau swidak 3 tahun. Iku mulai ini mau umur 40. Berarti mau 23 tahun. Tapi umatnya jutaan sampai sekarang. Itu barokah aktif, barokah berdedikasi. Lu aktif itu penting. Kulo ngrasakno teng awak kula piyambak. Kulo nu mulang Quran mulai umur 17 tahun. Sakniki umur kula meh 40. Mbek kiai sing wis umur 3 tahun muridnya bakal di muga men mulange kula tunggu di mulang. Mulai kula nak ngajak santri kula, kowe iku santri tapi sering prai. Lah jenengan tidak, lho tetep aku ora prai, aku mulane Yogya ya mulang. Misalnya aku prai ning kene mulang ning Bojonegoro, dadi prai tetep kowe, aku ora tau prai. Jadi sergep aku ngene. Lho kula prai ning ndi to? Misalnya saiki santri kula ngrasa prai, kula mulang teng mriki. Mriki ngrasa prai, kula mulang teng omah. Aktif kan? Ya akhirnya itu santri akhirnya, nah contoh pidol-pidol gini tapi gue penting gue rame-rame, termasuk ciri utama Islam siar manane rame-rame. Dan nak kualitas ramutu ya kuantitasnya mutu-mutu, pokoknya gue rame-rame. Wong konser itu rame, masa ngaji rame. Mereka Nabi Muhammad itu aktif dan penuh perhitungan. Nabi itu kurang perhitungan, akhirnya dipasutkan. Lah yang ini jadi nabi, dia mergo ana wong dolim dipateni. Ya malah ra sida dadi nabi. Engko dakwai didakwahi dipateni. Paham ini malahnya saya dinaman ngelem nabi. Lakotit tabaka teman-teman anut ka ing sira ya Rasulullah fikil lati sinika ing dalem sidike umur panjenengan. Wa qasri umrika lan sidike umure panjenengan. Malam yattabinuhan fi kasrati sinni wa tuli umri. Jadi Nabi Nuh kan lakot arsalanuhan ila qaumihi napa fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina napa ama. Walaqad amana teman-teman iman jika lan sira panjenengan ya Rasulullah sapa al-katsir kelompok akeh. Wa ma amana lan ora iman mau sertane Nuh sapa ila qalilun kecuali siki. Biabi anta ummi ya Rasulullah lam tujalis ila kufan lakama jalasana niki sing mulai harun. Dengan segala prestasi jenengan, dengan segala kelebihan jenengan wah semono jenengan purun jagungan mbek kita. Umpama jenengan milih jagungan mbek wong sing selevel, lam tujalis illa kufan laka ma jalas tanah. Wah ya jenengan serang arah jagungan mbek kita. Walau lam tangkah illa kufan laka ma nakahta ilaina. Walau lam tuakil illa kufan laka ma wakaltan. Jadi intinya dengan segala kelebihan Nabi Muhammad toh menjelma sebagai basaria yang sederhana. Kerso dahar bareng, kerso rabi bihum biasa, ya kerso dahar sing setara kayak umumnya orang baik. Tapi apa yang terjadi? Justru kebiasaan ini menjadi hal yang baik. Karena kebaikan menjadi populis, menjadi sederhana. Lalu kalau matur teng putih-putih, jadi kiai itu haram sempurna. Nah sempurna malah agama mati. Mergo kalau sempurna malah tidak tersentuh, paham ya tidak tersentuh. Lah biasa-biasa wae malah tersentuh.
Sempurna itu tidak baik karena nanti malah tidak tersentuh. Mana keliru ajaran kiai ku kudu ngalim, kudu di pekerjaan ekonominya mantep. Nah, iku dadi syarat. Sing tak dadi kiai hitungan jari dan itu Islam ra duwe dak ya akeh. Nak tanpa syarat kan ruhin yang mlebu, Mustafa mlebu, sapa wae anggere Islam ya mlebu. Lah itu kelebihannya Nabi Muhammad tidak mensyaratkan ideal. Jadi Sayyidina Umar, meskipun kau itu seorang yang ideal dengan segala prestasi, dengan segala harkat dan martabat, tapi punya tradisi yang sederhana. Pola hidupnya nikah ya dengan kita, makan dengan kita, jagungannya juga dengan kita. Jadi termasuk sing dadekno Islam abadi ku kesederhanaan. Mana iki kula nu masih dadi wong alim, kula bolak-balik dengan Gusti Mulya kula samene ngenten iki. Wong seneng ya biasa-biasa wae. Terus ya biasa-biasa. Karena kalau sempurna itu bahaya. Napa? Bahaya. Saya kak kula duwe wae pengaruh akeh malah bahaya. Ini sing biasa-biasa kadang di duwe, kadang ora, kadang seneng, kadang ora, sing normal-normal wae, malah aman, Islam aman. Lewat jalur-jalur sing biasa. Ini penting kula aturaken di mana-mana karena sekarang tuh banyak kriteria-kriteria seorang dai, seorang mubalagh yang akhirnya malah menyempitkan potensi yang banyak ini. Mergo kakean syarat, kakean apa? Saiki Islam ana ning Bali baru kayak kiai sing maca muin apa baru kayak pedagang sate ngono. Baru kayak pedagang napa? Mau syarat mau oleh dakwah syaratnya kiai tahu ngaji pedagang saat ini lagi dosa. Aku gelem dakwah orang Bali. Karena ngarah gelem dakwah yang ngenteni diutang, ngenteni ada sing jamin kecukupannya. Oh, malah karu-karupan. Falakat wawa jalat tanah wa nakahta ilaina wa wakal tanah wa la bistatu warabib talimat. Wa ardab takol fakni cerita. Jenengan gedahar bareng kita, nikah diambil perempuan kita, jenengan nggih ngangge pakaian sederhana, warakib talkhimar jenengan nggih kersa numpak khimar, wa ardas takhol pagi kadang gonjekan. Wa wadok tato amaka alal ardi jenengan nggih pak kadang pakanane ceblok nggih dijupuk. Wa laik ta'ato bi aka kadang nggih dijine jenengan dilati tawadhu'an minka sallallahu alaihi wasallam. Intinya Nabi punya pola hidup yang kayak orang awam. Jajane ceblok nggih dijupuk, kadang dahar isih nyisa teng mriki nggih didilati. Jika dengan kesederhanaan ini menjadi mudah umat niru menjadi mana kulo piyambak nganti sakniki niku rata-rata ki alim itu kenapa ada seneng jubahan juga ada seneng nganggo udeng-udeng umat niru ku repot. Lah ciri utama kiai sing tironane ya apa itu sunat jarene ono hadise tapi kaya aku luwih ono hadise senengane kok ono hadise iya ono hadise sing kaya aku luwih ono napa hadise kok repot mesti. Ya hadise termasuk niki, Pak. Lho iki tenan lho ini kitab Ihya yang dikarang oleh Hujjatul Islam Imam Sinten. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Allah. Bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-manan al-hannan ya fasi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal. Annarisa nahnu ya Allah dzurriyyatuna man ahabbana wa talamizatuna ya Allah. Rasulaka Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wa yu'allimul kitab wal hikmata yasakinna kandal azim. Allahumma shalli ya Allah ala sayyidina Muhammad wa khalilika Ibrahim wa najika Musa wa sufika Isa. Wa man asyaddu khairatan fika sayyidina Nuh wa jamil mursalin anbiya wa syuhada salihina hasuna ulaika. Allahumma ya wa azikna halawata ta'limi kitabikal karim wa halawata ta'allumi wa halawata amal wa halawatal munajati fika laka ya wa hatta nakuna ibadan laka wa ibadan nafrahu bika ya Allah wa nastasiu bika wa ibadan ya wa la nakunu fi qalbina illa anta wa anta wa ya fatiras samawati wal ardi ya waliyati fid dunya wal akhirah. Tafani muslima wal hikmi sholihin rabbi usina nashkuru ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa adkhilni wa adkhilna wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana hadaitana ya Allah li mahabbati kitabika wa hadaitana ya wa bi ta'allumi wa ta'limi kitabika wa hadaitana bil ghirati laka fika ya fadil hadaitana wa hab lana bil ladunka rahmah
rahmatal hidayati fika wa laqatika ya Allah innaka antal wahhab rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin